shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Oktoba shata 23 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta praw 3 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 49 kaw na 53. Dinghta ga ntsa e ngwipyaw simsa ai lam hpe gaw gap na ngai du sa ai ngu nanhte shadu myit ni? Dai hku n rai law, ngai nanhte hpe tsun made ga, shabra na she du sa nngai. Ya kaw nna, htinggaw langai mi hta na, masha manga garan hka mat na ra ai. Marai masum gaw marai lahkawng hte nhtan shai, marai lahkawng gaw masum hte nhtan shai, hka bra na mara ai. Kawa gaw shi a kasha hte, kasha gaw shi a kawa hte, kanu gaw shi a shayi sha hte, shayi sha gaw shi a kanu hte, kamoi gaw kanam hte, kanam gaw kamoi hte nhtan shai hka bra na mara ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a majaw hka bra wa mat ai lam ni na la lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw simsa lam hpe n rai, shada da hka bra na lam hpe gun sa wa ai ngu tsun da nga ai. Simsa lam a Madu, si mani ai salum Madu, matsam dum lama ai hte hpring ai Karai Kasang gaw, hpa majaw simsa lam n rai, hka bra ginhka ai myit masa ni hpe la sa ya wa a ta? Bai, Madu Yesu tsun ai gaw, shi hta dum nta masha ni hpe e grau tsawra ai wa gaw, shi Madu hte n gring nga ai nga, asan sha tsun da nga ai. Madu a hpang hkan nang ai wa gaw, ngang gring ai, dawdan gu ai lam nga ra ai. Dai gaw, Karai a hpang hkan ai ni sak jaw ap nawng daw jau ai lam hta n loi la nga ai hpe madi madun ya sai mung rai nga ai. Dai majaw, ya anhte Karai Kasang hpe tsawra nna, shi a hpang hkan nang na matu ra wa yang, ndai mungkan hta nga ai arung arai ni mahkra gaw, nambat lahkawng hta sha nga nga ai ngu ai hpe shi tsun da nga ai. Madu Karai gaw, wanzawng grung ai, ngang kang ai myit jasat hte hpring tsup ai wa nan re, shi a myit masa gaw, gwi n gwi, bai kasi mung n kasi, kahtet mung n kahtet re ai, ka-ang hpawat myit jasat n re. Dai majaw, shi Madu a saw shaga ai lam hpe gwi gwi, pak hprut dawdan nna, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam mahkra hpe myit marin lam n nga ai sha, kabai tawn kau chye na matu, shi anhte yawng hpe ja ja saw shaga nga sai mung rai nga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen mu na hpe hkap madat la yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni hpe, ngwipyaw ai Paska rai u ga ngu na shakram dat nngai. Shawng nnan ya ten anhte nawku hpung a sara byin nnan hpe mung lu la re majaw, nkau mi gaw sara daw kaba ni, cardinal ni a jawng kaw nna wan hkut ahpraw hte achyang pru ai gaw, hpa majaw rai kun, hpa baw lachyum rai kun ngu na san ai JMU ni law law nga ma ai majaw, dai hpe shawng htai ya mayu ai hku re. Cardinal kaba ni shanhte sara byin nnan hpe jawm lata ai shaloi, lama wa shanhte 133 kaw na, kambum masum hta na lahkawng n pru ai nga jang gaw, n lu ai ga rai nga. Dai n lu ai shaloi, shanhte mying ka ai, sara byin nnan hpe lata ai mying ka ai, dai maisau dai ni hpe shanhte nat ai. Nat ai shaloi, wan hkut chyang wa shangun ai baw sau bang ai. Dai majaw, dai wan hkut dai gaw chyang ai. Dai chyang sai nga jang gaw, sara byin rai n lu ai, ngu ai lachyum re da. Sara byin nnan lu sai, dai 133 kaw na, kambum masum kaw na lahkawng lu sai, n law htum kambum masum kaw na lahkawng lu sai, nga jang gaw, sara byin lu sai, nga. Dai shaloi shanhte lang ai, ndai mying ka ai maisau dai ni hpe nat ai. kaga ndai wan hkut hpraw shangun ai baw, sau bai jat bang nna nat kau dat jang, shi gaw ahpraw rai na pru wa ai. Shaloi gaw Sara Byin nnan lu sai hku re. Rau ya na wa Sara Byin gaw American amyu sha rai nga ai, shi a mying hpe, ya wa Sara Byin nnan a mying hpe Leo 14 ngu nna shamying ai. Shawng na, shi shawng na, wa Sara Byin Leo 13 galaw da ai magam bungli ni hpe shi hkan shadik mayu ai majaw, Leo 14 ngu nna bai shamying la ai re da. Leo ngu gaw hkang hkye re ngu lachyum pru ai hku re. Wa Sara Byin a matu kyu hpyi ya ga ngu nna, nambat langai htai ya mayu hku re. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai Nmawk Ginjau Ginwang, Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Changma Bawk Ja san ai ga san re. Shi san ai gaw, langai, kashing mun hpe shawng nnan hkam la ai gaw kadai rai kun da, baptisma ngu ai Latin ga hpe hkalup hkam ai, shing n rai yang kashing mun hkam ai, ngu nna anhte a buga ga hte dap htuk manu ai hku ga gale da ai re. Baptisma hkam ai hpe Yawhan Baptista jaw ai, myit malai ai hte seng ai, ga shaka dingsa na ladat re. Dai gaw hkalup ai i, Yawhan Baptista jaw ai, dai gaw ga shaka dingsa ladat re. Madu Yesu Hkristu jaw ai, ga shaka ningnan ladat ngu nna, lahkawng nga ai re. Madu Yesu jaw ai kashing mun gaw, myit malai lu ai hte Chyoi pra ai Wenyi a chyeju atsam ni hpe hkam la ai lam lahkawng kapyawn ai. Dai majaw, Yawhan Baptista tsun ai, nye hpang e du na wa gaw ngai hta grau n-gun rawng ai, hpung shingkang rawng ai wa re. Ngai gaw nanhte hpe hka hte sha jaw ai, shi gaw nanhte hpe hka hte wenyi hte jaw na ra ai, ngu nna tsun da ai. Rai yang e ya, kashing mun hpe shawng nnan hkam ai gaw kadai re kun gaw, anhte n chye ai. Yawhan Baptista jaw ai gaw mung kadai hpe shawng jaw ai kun n chye ai. Yawhan Baptista Madu Yesu hpe jaw ai mung, nambat gade lang rai sai mung anhte n chye lu ai. Bai Madu Yesu Hkristu shi hkum nan kashing mun jaw ai mung kadai hpe shawng jaw ai mi re mung n chye ai. Dai re ai majaw, kadai shawng kashing mun hkam a ta, ngu ai shaloi, anhte mahtai gaw n lu tam yak na re, ngu le i. Bai tinang a kahtawng mare buga shing n rai uhpung uhpawng kaw chyawm gaw, kadai shawng kashing mun hkam nna hpung shang wa ga ai, ngu ai nga na re. Ga shadawn Manmaw ga de, Prang Kadung, Jahkai ngu ai, nang hka hku ga de, Sumpra Bum, Durip, Rahkan, kadai du wa shawng kashing mun hkam ai, hpung woi shang ai, ngu ai chyawm gaw nga na re. Dai chyawm gaw tinang a buga labau hte tinang bai gawn la ra na re, ngu nna htai ya mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, kashing mun hkam la ai a marang e hkam la lu ai chyeju ni gaw hpa baw re kun, nga nna san da ai. Baptisma hpe hkam la ai shaloi, hkam la lu ai akyu ni masum rai nga ai. Langai gaw, ningpawt shut hpyit mara, shing rai jang mung, npawt shut hpyit mara hte tinang galaw ai shut hpyit mara mahkra hpe raw kau ya ai. Ndai gaw anhte ma kaji kashing mun sha hkam jaw ai rai yang chyawm gaw, npawt shut hpyit mara rai nga, ma ni gaw mara n chye galaw ai. Rai timung, anhte zawn rai na kaba wa sai i, mahkawn shabrang ni, myit mang chye sai shut ai jaw ai hpe chye ginhka ai ni rai yang gaw, npawt shut hpyit mara mung, tinang hkum nan shut kau ai mara mung, raw dat ya hkrum ai. Dai gaw nambat langai. Lahkawng gaw, Karai Kasang a kasha tai wa ai. Anhte Chyoi pra ai Wenyi chyeju hkam la lu ai re ai majaw i, anhte a wenyi hte Chyoi pra ai Wenyi pawng wa ai re ai majaw, Karai Kasang a kasha ngu ai sari sadang hpe anhte lu la ai. Masum ngu na hta gaw, Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung a malawm anhte tai wa ai. Yesu gaw anhte a baw re, anhte kamsham ai ni, Yesu hpe kamsham ai ni, nawku hpung gaw shi a hkumhkrang re. Dai majaw, kashing mun hkam la jang, anhte gaw nawku hpung masha, nawku hpung malawm ni tai wa ai, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na hta, San Yawhan a kawa mying kaning nga ai re kun da? Yawhan ngu gaw lahkawng nga le, Yawhan Baptista kun? Yawhan Baptista a kawa rai yang gaw, Zakhari ngu ai re. Kasa Yawhan, kasa 12 kaw na hpungdim Yawhan a kawa rai yang gaw, Alfe ngu ai re, ngu na htai ya nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kut Hkai Jau Aseng, Tamu Nai mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kai Nan gaw, kambang bungli a majaw, tinang buga dum nta hte tsan ai shara de, ja gumhpraw tam bram hkawm nga ai ten, nauban ni a matsun ai npu hta nga nna, nawku jawng hte tsan, nawku jawng n lu lung, chyoi pra hkum n lu hkam ai, kahpu kanau kashu kasha ni hpe, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hte bausin makawp maga ya nga na matu, kyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai, Bernadette Nhkum Doi San gaw, lam amyu myu a majaw, hka bra tsang kang nga ai, kanau kana ni, ba Lazing Jak Hkawn Lat, Lazing Jan Nyam, kanau Lazing Htu Lum, kanau Lazing Kai San, anau ni bai hkrum tsup lu u ga, Karai Wa gaw akyu hpyi nga ga, anau ni a chyinghkai nu mung, ngai kana doi hte rau nga nga ai, ngai n chye n kaw hte ka shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lungban gaw shawng nnan, Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai, ya ten, Manmaw majan, shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai, Sam mung Munglung, Nga Dawng kaw shanu nga ai, Myu Tsaw, Mung Tsaw, Share ninghkring ni yawng hpe, Karai Kasang Wa makawp maga ya ai, shingnip npu hta n hkru ai tai hpyen hpe, shamyit gasat padang dip lu na, chyeju n-gun atsam matut jaw ya rit. Anhte Wunpawng myu sha ni hpe e ngwipyaw simsa raw jat ai shaman chyeju alawan jaw ya u ga, akyu hpyi myit dum shakram dat ai lam shana dat nga ai. Matut nna, Asumta Maru Lungban kaw na sha, ya ten gat dut gat mari let e, hku hkau la sai, tsawra ai manang, Lahpai Nang Bang, Marip Hkawng Se, Tashi Lu Tawng hte, ja gumhpraw tam nga ai manang ni, yi sun hkauna galaw shakut nga ai, Bandawng na tsawra ai manang, Salang Mawng Le Yan nu ni hte, Salang Nlam Awng Lawt Yan nu ni yawng hpe e, grai marit, myit dum let e, ngwipyaw hkam ja ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Matut nna, Asumta Maru Lungban kaw na sha, lai wa sai ten hta, anhte hpung masha ni hpe e, akyu hpyi karum lai wa sai chyeju madu wenyi kawa rai nga ai, Hpunlum Yang hta shanu nga ai Sara Anthony Brang Seng hpe e, hpung masha ni yawng a malai, grai chyeju dum dat ai hte, sara a myit masin hkumhkrang hkam ja let, sasana magam hta e, matut nna, Karai Wa bausin makawp maga ya shingnip npu hta, shakut hkawm sa lu u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi ninghkring, Maran Seng Naw shangwi shapyaw da ai, Laiza Muklung ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Jahtukawng hta nga let hkringran ga shaga hkam la sai, Shadang Maji Ban Awng hte shi Nhkum Roi Ji, yan ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai nga mu ga, mayat maya lu sut lu su, nga mu nga mai ai dinghku byin tai nga na matu kyu hpyi ya let, n-gun jaw hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Kut Hkai Jau Aseng Tamu Nai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, tsawra hku hkau ai manang jan ni rai nga ai. Aning Langjaw kaw mai, Lahpai Nang Mun, Lamai Seng Pri, Galau Bawk Ja, Mahaw Ating, Mahaw Htoi Seng, Mahaw Nu Zaw, Hpau Yam Lu Seng, manang jan ni yawng, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte hkap madat la lu mu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai mat wa nna ya, magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu Shan kaw dut taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ari magam gun nga ai wa jau mama ni hte, Wunpawng ramma shayi shadang sha ni yawng hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya Balan Jau Ginwang Shusat Hpunglawk mali hta shanu nga ai jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta Yangon de hkawm sa nga ai kasha Luka Lahtaw Brang La hte Miwa mung de hkawm nga ai Anthony ni, Karai Kasang a shaman chyeju npu hta e, ngwipyaw kabu gara awng dang ai hte hkawm sa nga lu mu ga matu kyu hpyi ya let, myit dum hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zabung mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Bangling, Lawk Masum kaw shanu nga ai. Elizabeth Lahpai Hkara gaw n nga mat sai, chyinghkai kanu yan kawa hte e awu ai ahkai ni a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kai Nan, Madalena Lasang Hkawn Ra ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, Laiza Muklung ngu ai shingwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jimban yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Gabring tsawm mai anhte lai ga, kagat shingjawng poi shang ai hpa, lai sa lai wa hkrunlam masha, ru ba rai tim lai za du jang, saw mung mani sha sai. Hkap tau la ai jang woi nsen, hkalum la ai muklum sutma, lai za muklum sari sata, dai nawku Htingnu hpe mu jang, laklai grau myit jaw. Lai za ntsa woi chyai gun hta, utu jang ngau ni ngai gari, nam pu nam pan hkum hkra mung hpu, hkye hkrang la ai dai wudang mung, shaloi du le sang na. Salam maga dan bum kaba, lai za muklum hpe madat da, bai hkra bai hkra myu saw nsen, ngwi pyaw la ai lai za muklum, Karai wa chyeju. Le, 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 shi hpe shakawn, le, le, shi hpe hkungga, le, le, myit hkrum ga lu we, sinlung ga lu we. Gabring tsawm mai anhte lai za, kagat shingjawng poi shang ai hpa, lai sa lai wa hkrunlam masha, ru ba rai tim lai za du jang, saw mung mani sha sai. Hkap tau la ai jang woi nsen, hkalum la ai muklum sutma, lai za muklum sari sata, dai nawku Htingnu hpe mu jang, laklai grau myit jaw. Lai za ntsa woi chyai gun hta, utu jang ngau ni ngai gari, nam pu nam pan hkum hkra mung hpu, hkye hkrang la ai dai wudang mung, shaloi du le sang na. Salam maga dan bum kaba, lai za muklum hpe madat da, bai hkra bai hkra myu saw nsen, ngwi pyaw la ai lai za muklum, Karai wa chyeju. Le, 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 shi hpe shakawn, we, we, shi hpe hkungga, he, he, myit hkrum ga lu we, sinlung ga lu le. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.